Los lops-garós. Un de ser, qu'èri lavetz tota doneta, que hadèn ua esgrilhèira en çò de nòste, e tots los vesins deu quartièr qu'èran vinuts per ajudar. Tot lo monde tribalhèva de cap a le cussa de milhòc dempús ua gran pausa, quand los cans se botèren a lairar hòrt autorn de l'ostau. E lairar, e lairar, ne'n fenivan pas. Jo qu'èri pròche deu frinestòt e qu'espièvi entà dehòra. Entà totara, que vau véder passar dauant le frinèsta un gran canhotràs. E los cans de le maison se metoren a aunlar unqüèra mei hòrt. Tè, ce dishot lo mon pair, los cans que lairen tant, qu'ei lo lop-garós que passi. Vòletz li fotir un còp de fesilh? Que se pren lo fesilh, se'n va darrèr le pòrta e que l'aubrís tot tochau. Chu, chu, taisatz-vos, ce didèva aus auts. Qu'arriba, lo vaquí, pum! Li tira un còp de fesilh, e lo can s'escapa. Mon pair l'avè pas tocat. Mes aqueth mème lop-garós qu'anèva a ua auta maison deu quartièr, e tot de ser que l'entinèn, lifre-lafre, lifre-lafre, que lequèva lo tòs dauant le pòrta de l'estable. Los d'aquera maison qu'acusèvan un òmi dont s'aperèva Martinhòlas d'estar aqueth lop-garós. Lo mèste de le maison que guaitèva aqueth can, e un jorn que dishot au gèr: Aqueste ser que cau gahar lo lop-garós. Que vam méter lo tòs aquí, darrèr les estaulis, e tu, que vas t'estuiar darrèr le pòrta. Quand lo can sii de cap au tòs, barraràs viste le pòrta de l'estable e que m'aperaràs. Tot qu'anot hòrt bien. Talèu lo can embarrat, lo bèu-pair qu'arribèt dab ua gran candèla de gema e un bon barròt. Ah, hilh de puta de Martinhòlas, qu'ès aquí! T'èi gahat a le fin, que t'èi gahat! E aquí trucs, e patacs, e aquí còps de punh, e aquí còps de pès, e aquí pos de barra, suu cuèu d'aqueth praube can. Los dus òmis quitèren lo deishar meitat mòrt sus le plaça. Ah, hòu, hilh deu diable, ce dishot lo vielh, que t'ensenherèi jo a córrer le nueit, jo que te vui har còi un chic. E, dab le candèla de gema, de tant que lo gèr tinè le bèsti, lo vielh que li hit burlar totes les barbes. Aqueth canhàs n'avè lo mus tot botjorlat, qu'èra ua causa bien lèda, que hadè de tan grans bramits e tan lèds que lo mèste dishot au son gèr: Aubrís-lo adara e dèisha-lo anar, que hèi de tan grans arroflits, se ne's portarà belèu le maison. Lo lendoman, qu'èra un dimenge, lo mèste e son gèr se n'anoren a l'aubèrja deu borg. Qu'èra lo Martinhòlas que tinè l'aubèrja. Adishatz, ce diden a le dauna. E on atz lo mèste? Ò, ce dit era, atau, tota doça, qu'es a les aulhas, e qu'es malaut, là. Es malaut, eth? Ò be, les aulhas que se son metudas en los arromets e, en les anants tirar, que s'es botjorlat tot lo visatge. En mème temps, l'òmi qu'arriba. En efèt, qu'avè lo visatge tot botjorlas. Han, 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 han! L'òmi que parlèva atau. Qu'ei les aulhas se me son metudas en los arromets. Ah, ah, ah! E en les anants tirar, me sui botjorlat les maishèras. Ah, ah, ah! Qu'es un maishant òmi! Ah, ah! Tua-los de tot casi, vos aimi pas! E quand me n'as trobat maishant a jo, praube òmi, ce dit l'aut. Ah, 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 qu'es un maishant òmi, t'aimi pas, ah, ah, t'aimi pas briga! E l'aut en podot pas tirar arren mei. Mes atau qu'avot le pròva que lo mèste de l'aubèrja qu'èra lo lop-garós dont vinè a çò casi lo desser.